Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu de re. Asai Chagabu tarik 27 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh ta khou. Tamenglong, January tarik 26. Luan rik 77 tangmei Republic Day kum 2026 ngai Mini Stadium, Tamenglong District Headquarter khou January tarik 26 nung DC Tamenglong Doctor Angshim Dangshawa IAS rui karing kathumhmei chuangphey sei thauna Parade Commander Mohammad Riazuddin Shah MPS SDPO Tamenglong rui zaymei March Past contingent nunc tuang salami ta riulou kan e. Doctor Dangshawa rui katuang Republic Day speech khou aniu khou guang tang makmei bangbi thu aniu khou rui e twna sa kan e. Aniu lungcsi liangmeipu tuang lulung khou tei kakhan keilouna ataanv hei rui kaniw khang gang nuh puni dai twna kakhan zauc o twna sa kan e. DC Tamenglong tei rui Manipur tuang Education Department ta sa machapna government school oja 667 mbu hei kataanv taanc makna substitute thaulouna bam e twna sa kan e. Mi tuang government oja nunc tei public tuang syan khou rui salary laa bam nuh e tiki kaniw nchamna nunc ta dinc tat mak ge. Kaniw guay ta recruit swmei ganv khou kaniw tuang certificate tei qualified or eligible sw the twna recruit swlou tuang e tiki kaniw rui qualify sw makmei nunc ta kaniw phaan lairik dinc khang thaulou bam e twna sa kan e. Kumna mi tuang result tei government school rui matric khou saruk phey khat fail sw bammei tei the twna sa kan e. Kadai swna ching district nunc khou alau nunc khang lairik nchamloumei thiak hei mpeyna si the. Mi kumhmei school khou rui patmei nchamna nunc fail sw bammei tei nchamna nunc ram swan ne twna aniu sa khou na cho hamh e. Mi tei qualify sw the twna government rui recruit swloumei oja nunc rui lairik dinc ti mak na re twna sa kan e. Sa bammei government oja nunc tei government khou rui salary laa lana kaniw na nunc ta private school gay gaymei khou thaulou bam e twna sana mi hei gaymei taanv dina cho twna guang bammei guay khou than kan e. Aniu rana aniu khou ai sw bammei hei nchumhmei taanv dina cho twmei khatna sini than makna cho twna sa kan e. Aniu gaymei tat la ni e thei nang ai rui taanc bammei kheiliak hei gaymei kheiliak dina cho twna aniu rana than kho twna karian kan e. Kumna mi hei Education Department khou taanc bammei nunc ta na ramh e tiki sector baih khou taanc bammei nunc ta ni e. Aniu khou lungning nthan makmei leaders, corrupt swmei officials, kaniw khang na ningmei social workers azuh nai bam the. Gaymei mansei azuh ni nai e tiki aniu tuang society khou simei rui gaymei ta bin bam the twna sa kan e. Luan rik 77 Republic Day kum 2026 March Past Parade khou tei uniform security personnel kazauhna contingent 24 guang kazauhlou kan e. Mi khou tei UBS Girls Contingent rui first prize laa kan e, kumna TPS Boys Contingent khatni JNB Girls Contingent rui second khatni third prize laa kan e. Kamung khou tei JNB NCC rui road safety awareness tina street play lianlou kan e khatni Nriangluang Lu Chuzang Phuam rui howgay kanmei cultural dance lianlou kan e. Kumna Republic Day tuang gate kasiamhmei khou ADC Tamenglong rui gayliangmei swala kan e. Imphal, January tarik 26. Ntaimei nummei phuam tachat rui India's rik 77 Republic Day ta boycott swna kau kanmei 18 hour total shutdown rui Imphal khou kalulung khou guang tang makmei nai kan the. 18 hour shutdown tatkei kanmei nummei phuam pang khou groups charuk rui kariumei Coordination Committee, Alliance for Socialist Unity, Kangleipak khatni Socialist Revolutionary Party of Kangleipak rui e. Nummei nunc tei rui kum 1949 khou Manipur Indian Union khou kazauh kanmei ta nuh ni makmei ndauhna boycott sw kan tuang e. Tamenglong, January tarik 26. Akhoi Pina ta ngaklou khang karamhmei duan khou short film Amar's Journey to Conservation twmei DFO Tamenglong Kharibam Hitler Singh rui January tarik 26 kum 2026 Range Forest Club Office Tamenglong khou release sw kan the. Short film release swmei mung khou tei Rainforest Club founder Doctor Chambo Gonmei, Retired Director, Health Services, Joel Kangmei, RFO Tamenglong, Khudrapam Johnson, RFO Tamei, khatni Rainforest Club members nunc kazauh kan e. Film tei Mordecai Panmei rui direct swna Tamenglong Forest Division, Government of Manipur rui produce sw kan tuang e. Short film hei Akhoi Pina ta ngakloumei hei nthukmei akhat re twmei lian khang kasiamh pat kan tuang e. Kumna nammei nunc rui mi tuang nruayna ta ngaklou khang taanv ranvna nkhaloumei ta ni mi tuang film khou lian kan e. Imphal, January tarik 26. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui January tarik 26 rik 77 Republic Day khou chuzaenghmei nai khang zaenghuay kan e. Governor tei rui Aniu Republic Day ngai bammei khou hei aniu tuang constitution ti hei tii tatlou khou khatni state khou chuzaenghmei nai khang meic guayna karam khou twna karian kan e. Imphal, January tarik 26. Republic Day ngai bammei tingmik Monday khou Zeliangrong United Front Kamson rui khwang e twmei nwmmei nunc rui Kangpokpi District khou naimei Kukimei nam K Songlung khou kai 15 daumei ntaulou kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Mi hei January tarik 8 nung ZUF-K khatni Kuki militants rui Kharam Vaiphei khou tamei kap khiam kanmei tang padat tuang e. Kukimei nam mei ntau kanmei tei ZUF-K tuang armed wing Zeliangrong Tiger Force rui e twna sa kan e. Mi tei illegal poppy cultivation, narcotics trafficking khatni Songlung, Sadar Hills, Wangfong area khou nunamei makna guanglung gaymei zaeng rui e twna sa kan e. Mi tuang attack tei Kukimei nunc kaniw ram khou lung bammei ta ramh e tiki Zeliangrong Inpui Traditional Territory lungc khou Kukimei ramh mak ge twna ZUF-K tuang statement rui thay kan e. Kumna Zeliangrong areas khou nunamei makna guanglungmei ta nuh mak ge twna sa kan e. Mi ta khou Kuki-Zo nam ta attack sw kanmei khou Committee on Tribal Unity rui condemn sw kan e. Kumna state authorities khou kakhuay naimei nunc ta nim khang 24 hour ultimatum tii kan e. 24 hour lungc khou kaniw tuang demand hei tiguang tanglou mak ge thei National Highway 2 khatni National Highway 37 hei January tarik 27 chipchung rui total shutdown tatkei puni twna sa kan e. Kuki-Zo Village Volunteer Sadar Hills rui ni Kukimei nam mei ntau kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Kumna mi kumhmei taanv hei rui latlu tiipat bam nuh e twna sa kan e. Gas cham, asai January tarik 27 kum 2026 khou tarik 9 khou rui 10 December kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 10863 khou rui serial number 10124 nganv khang nsan puni. Tamenglong tingnai luan, Chagabu tarik 27 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 28 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.